Muy buenas, ¿qué tal estáis? A ver, vamos con, mejor dicho, os voy a pasar una recetita. ¿Quién no tiene una persona a su lado que ronca muchísimo, que no le deja dormir por las noches? Y en este caso, hoy os voy a pasar una recetita para esas personas que duermen a vuestro lado y no os deja dormir por las noches. La receta que os voy a pasar lleva 20 gotitas de RC, 10 gotas de lavanda, 10 gotas de incienso y 10 gotas de estresanguay. Y bueno, pues a mí no me gusta mucho cambiar esa mezcla porque la verdad realmente esa mezcla funciona para dejar de roncar. Es decir, si ronca una persona un 80%, pues va a roncar un 20% o no va a roncar casi nada. Eso tenéis que ir mirando las gotas y si le queréis empezar por menos y añadirle un poquito más, depende de la persona que ronque a vuestro lado, pues oye, que si vemos que sigue roncando, le ponemos un poquito, le decimos, despiértate y ponte la mezcla que te he hecho. Y veréis